Lamsogo joto Kokborok explain video channel nai tongnai hasteni lukurokno, norokni bagwi tini tubui phaikha Kokborok baino Tripura ni GK. Tripura haste bo jorao India bai kwthalaikha, hwnkhe bini answer wngnai 15 August 1947 bisio. Hwnkhe tongo Roman 2, Tripura o, Tripura puila bo bisio C category o khopjak, hwnkhe 26 January 1950. Salai Roman 3, Tripura bo bisio Kendro Sasito haste hwnwi gosimung mankha, 1 tarik November 1956 bisio. Kwtal 4 number salainai, Tripura rajdhani ni mung tamo? Jotono saimanna, Tripura rajdhani ni mung khe Agartala eba khe Aguli. Roman 5, Tripura haste bwswk mari jora twi tor? Abo hwnkhe 10,491.63 kemi. Tripura hasteo kaibwswk hangkor eba district tong hwnkhe atta. Tripura, Roman 7, Tripura ni hangkor ni mung tamo tamo eba khe Tripura ni district ni mung tamo tamo hinwi swngkha oro. Roman 1 o tongo Salthang, Sipaijala, Salgra, Gumoti, Khowai, Unakoti, Salchi, Dholai. Tripura hasteo kaibwswk bwkhakste eba subdivision tong hwnkhe 23 ta. 9, Tripura hasteo bwkhakste eba subdivision ni mung tamo tamo? Khowai, Teliamura, Agartala, Udaipur, Amarpur, Kamalpur, Mohanpur, Jirania, Ambassa, Bishalgarh, Jampuijala, Sonamura, Dharmanagar, Kanchanpur, Santibazar, Gandatwisa, Longtrai Valley, Kumarghat, Bilonia, Kailasahar, Panisagar, Kamalghat, Sabroom. Roman 10, Tripura o block kaibwswk tong hwnkhe 58 ta. Roman 11, Tripura Bidhan Sabha kaibwswk achukthai tong hwnkhe 60 ta. Roman 12, Tripura o Lok Sabha kaibwswk tong hwnkhe duita. Roman 3, TTADC o achukthai kaibwswk tong hwnkhe 30. 14, TTADC bwswk jora twi tor hwnkhe abo hwnkhe 7132.65 kemi. Roman 15, TTADC hapangni achukthai boro hwnkhe Khumulwng. 16 number, Tripura hasteni puila high school boro o hwnkhe Umakanto Academic. Roman 7, Tripura hasteo jotoni slai train ni hakor bobo hwnkhe Rongtrai Beri. Kha khlaio norok mo video no nai chajak khna hwnwi, norok je saimaya tongmano saiman khna hwnwi. Mo hai video no nai tongmani bagwi belai belai khe hambai, norok channel no subscribe khai.